¿Ya está grabando, mi amor? ¿Viste Pedro? Ahí, Messi. Ya. ¡Ay, no! Cuidado, se queman la cara. Gasolina no hay, Gabriel. Échele ese poquito entonces encima. No se le olvide tirar para acá donde están las bolsas o para allá donde está. ¿Listo? Iniciaré. Corra, corra, corra eso, corra eso. Corra el tarro, que yo lo voy a iniciar. No me vaya a dar besos. Cuidado, se queman la cara. Uno, dos, tres. Uno. ¿Le voló? Uy, mi Saro. Héctor me echó ACPM en toda la cara. Marica, estás pidiendo muy alto. Pero ¿qué más abajo del caballo? Se queman la cara. Héctor, ¿se pasó el ACPM? Dale, mi voz. Dale, métale otra. Ojo, eso iba a decir hacia allá. Uy, qué calor. La primera. Dele, mi voz, pero hacia allá. Mira, así. Así. Agáchese. Agáchese. No le tenga miedo. Dele. Eso. ¿Ya puedo dejar de grabar? No. Cortesía a los dragones de jugar. Vamos a escupir la última. Vamos a escupir la última, pero hacia arriba. Sí. No, los tres no. Ahorita me quemaron la cara. Eso de hacerse en el centro. ¿Y vos estás comiendo, verdad? Pero más que nosotros. Está asustada la niña. Toma, la niña está... ¿Ya?